Niat ati nak jajo ke motornyo buat biayo lahiran anaknyo, dak taunyo Mediansa, warga Sako, sudem ngalami nasib sial. Pasalnyo motor yang nak dijajoke sudem dilarike oleh calon pembeli. Kejadian itu dewek bemulo dari korban yang ngiklanke motornyo di OLX. Sehinggo ado wong yang sir samo motornyo itu, terus mereka janjian di Jalan Gubernur Haji Bastari, tepatnyo samping Polrestabes Palembang. Sesudem ketemuan, pelaku ecak-ecak nak nyubo motor korban dengan alasan nak tek dites tukin. Korban percayo bae dan korban pun nyerahke kunci motor samo pelaku. Terus motornyo dicubo pelaku. Sudem ditunggu sekiro setengah jam, wong yang nyubo motor korban dak dateng-dateng. Akhirnyo korban betanyo samo warga sekitar yang nyatonyo warga sekitar katek yang tau samo pelaku. Tadi lewat WA kan, ketemuan. Iya. Pas diajaknyo ketemuan di samping Polresta. Katanya di belakang tuh ada rumah wong tuonyo, gitu kan. Udah dicek motor, tiba-tiba dibawanya. Kira jalan belakang buntu. Oh, jadi kamu tuh nak nyual motor? Iya, nyual motor. Jadi kamu yang ke sini, ke rumah dia? Sorry. Pas ku pelok dari belakang sudah ngilang dia. Oh, dak balik lagi dia? Dak balik lagi dia. WA-nyo, nomor-nomornyo sudah dak aktif lagi. Sudah dak aktif lagi? Iya. Iya. Profilnya sudah digantinya juga. Kamu bisa berhubungan tuh melalui apa? Facebook. Facebook ya? Iya. Dengan kejadian yang dialaminyo ni, korban bikin pengaduan di SPKT Polrestabes Palembang. Mak ini polisi masih nyelidiki pelaku yang la ngawak motor korban. Irawan, PAL TV.